Mbuo mangc yiem Ging-Sou, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang 18 yiemc. We look at First Thessalonians chapter 5, verse 18 oc. Ninh gorngv mbuox mbuo, yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. So bun mbuo zanc-zanc oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei maanc sic, zoux nyei nyungc, mbuo zanc-zanc oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc mbuo gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Naaiv mbuo nyei Saangc-Diex nyei eix bun mbuo norm-norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc naaiv norm hnoi mbuo jiex mbuo nyei baamh gen nyei gorngv laengz zingh zipv, laengz zingh zipv, Thanksgiving, laengz zingh zipv. Maaih mienh camv nyei maaih muoz-doic norm hnoi norm hoc naaiv yiem mbuo baamh gen, especially yiem mbuo Meigaa deic-bung naaiv, mbuo jiex naaiv norm zipv, jiex norm Thanksgiving, weic zuqc mbuo deic-bung mbenc daaih hnangv naaiv nor oc. Mbuo maaih deix mbuo ih hnoi diev naaiv, maaih deix Thursday, Thanksgiving Day, mbuo duqv caux mbuo hmuangv-doic, mbuo yiem biauv mbuo mv zuqc goux gong, mbuo niouv jienv lutv mingh caux mbuo fu'jueiv fai mbuo fu'jueiv daaih caux mbuo nzuonx daaih caux mbuo zoux jiex naaiv norm zipv, laengz zingh zipv naaiv. Longx haic. Mbuo gengh maaih lamh nyanc oc, maaih lamh hnamv dorngx, yaac maaih hnamv yiem mbuo hmuangv-doic. Mbuo duqv buatc mbuo baamh gun, duqv buatc mbuo fu'jueiv, duqv buatc mbuo domh mienh, longx haic. Mbuo norm deic-bung gengh longx haic nyei deic-bung. Yie mbuo yiem hmuangv caux Janx-Taiv deic-bung nziaauc, mangc mangc taux mbuo norm deic-bung caux norm bung peux go haic oc. Mbuo norm deic-bung Tin-Hungh ceix fuqv nyei deic-bung, mbuo gorngv sienx Tin-Hungh nyei deic-bung. Janx-Taiv deic-bung gorngv sienx Cong-Siangx nyei deic-bung oc. Mbuo norm deic-bung sienx Yesu deic-bung, Tin-Hungh gengh ceix fuqv bun mbuo longx haic. Mbuo mangc nyei, mbuo duqv nyei nyungc-nyungc gengh longx haic, gengh mbuoqc horngh haic. Tin-Hungh hnamv mbuo, sienx Tin-Hungh nyei ceix fuqv bun mbuo nyei deic-bung. Da'faanh mbuo maaih zinh nyaanh hnangv, mbuo oix longc haaix nyungc zuqc duqv haaix nyungc. Mbuo mv lueic, mbuo mv lueic mbuo lorz gong zoux, mbuo za'gengh zuqc duqv oc, mbuo maaiz duqv. Mbuo mingh nziaauc haaix ndau, mbuo yaac haih mingh duqv. Maiv maaih haaix nyungc la'nyauv mbuo. Hnangv yie mbuo deic-bung nor, ziex dauh oix daaih nziaauc mbuo deic-bung camv gorx, mv baac ninh สัมภาษณ์ mv paanx oc, ninh mbuo mingh zoux mv paanx daaih naaiv mbuo deic-bung nziaauc, fai mingh deix norm deic-bung nziaauc aqc haic. Mv baac mbuo Meigaa deic-bung naaiv gengh hec bun mbuo. Mbuo mingh haaix ndau mbuo zoux jienv mbuo passport fai zoux jienv visa hnangv, mbuo maaiz jienv สถาน zinh mbuo duqv mingh aqv. Gengh longx haic mbuo norm deic-bung naaiv, mbuo za'gengh Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei deic-bung. So hnangv nor bun mbuo jangx jienv mbuo norm Thanksgiving naaiv za'nyei mbuo duqv caux mbuo hmuangv-doic, duqv caux mbuo hmuangv-doic, duqv caux mbuo muoz-doic, duqv caux mbuo nziaauc doic gapv zunv jienv daaih nyanc naaiv douh hnaangx, naaiv norm laengz zingh nyei hnaangx naaiv. Mv baac mbuo zuqc laengz jienv, laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo hmuangv-doic haih duqv gapv zunv, haih duqv buangh doic, weic ninh hnamv bun taux mbuo oc. So hnangv naaiv bun mbuo mv dungx gorngv kungx norm hnoi hnangv. Maaih deix naaiv mbuo hnangv Meigaa nyei, Meigaa mienh oc, Meigaa mienh fai mv sienx Yesu mienh fai, maaih deix gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh mv baac yietc liuz mingh cuotv nyei mienh wuov deix wuov oc, mbuo maaih zanc naaiv mbuo Meigaa deic-bung naaiv camv. Hnangv nor naaiv yietc hnyangx yietc hnyangx naaic ninh mbuo jangx taux weic zuqc naaiv norm laengz zingh zipv, maaih naaiv norm Thanksgiving naaiv, ninh mbuo daaih siangx zuqc laengz zingh Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc. Maaih deix naaiv yietc hnyangx yietc hnyangx yietc nzunc hnangv ninh mbuo duqv laengz zingh Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc naaiv, duqv nzunc hnangv yiem ninh mbuo maengc. Meigaa naaiv maaih deix mienh se zeiz ninh mbuo sienx gorngv Yesu, ninh mbuo guangc, ninh mbuo guangc gorngv mingh cuotv, ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh mi'aqv, la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv mi'aqv. Hnangv naaiv nor bun mbuo duqv hiuv, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo daaih gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh mv deix, mbuo benx Yesu nyei mienh mv deix, mv zeiz gorngv zuov jienv yietc hnyangx yietc hnyangx dorng dongh naaiv laengz zingh zipv norm hnoi Thanksgiving hnangv, bun mbuo jangx zuqc mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnangv mv zeiz. Mbuo nyei maengc naaiv norm hnoi Tin-Hungh bun jienv mbuo nyei, bun jienv mbuo zuqc maaih maengc ziangh jienv naaiv baamh gen nyei hnoi. Mbuo maaih jienv qiex tauv jienv naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo naaiv norm ziangh hoc oix zuqc jangx jienv mbuo laengz zingh mbuo Tin-Hungh. Zungv gorngv zuov taux weic norm hnoi aqv, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh hnangv, jangx zuqc ninh hnangv mv zeiz. Weic zuqc maaih camv nyungc, camv nzunc haic yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh gengh nyei mbuo hnamv, ninh mbuo horngh haic nyei hnamv. Ninh njoux mbuo cuotv daaih, ninh dorh mbuo cuotv daaih, mbuo buangh nyei jauv za'gengh mbuo horngh haic. Hnangv naaiv nor, so, bun mbuo oc, mbuo nyei maengc mbuo hnangv nor haih laengz zingh Tin-Hungh oc. Maaih ziex nyungc yaac mingh taux wuov Janx-Taiv deic-bung, maaih camv nzunc haic yie zungv haiz jangx zoux bun yie ganh zungv jangx yie nyei sienx fim fai nyei hnamv nyei Tin-Hungh zungv jangx mv ndongc ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc, yie jangx taux mv borqv Ging-Sou ninh gorngv, yiem Gong-Zoh Sou naaiv, yiem Acts naaiv, 27 zaang 35 yiemc ninh gorngv mbuox mbuo, Ninh gorngv, gorngv setv Baulo siec sortv njuov daaih, dorng jienv suangx mienh laengz zingh Tin-Hungh, ziouc maeqv daaih nyanc. Mv jiex Ging-Sou, yie mangc taux yie jangx zuqc yie mbuo mingh Janx-Taiv deic-bung. Weic zuqc Janx-Taiv deic-bung naaic, yie mingh Janx-Taiv deic-bung naaic, nyei mienh muoz, nyei muoz-doic, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv yie mbuo se sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mingh taux ninh mbuo biauv, ninh mbuo mbenc hnaangx nyanc, mbenc lai-hnaangx bun yie mbuo nyanc. Ninh mbuo zueiz jienv dieh, ninh mbuo zuov jengv. Ninh mbuo gorngv, Faaux nyanc hnaangx aqv. Mbuo daux gaux dangh oc, mbuo อธิษฐาน dangh. Nzunc nzunc oc, gorngv yietc nzunc hnangv, nzunc nzunc lungh ndorm jiez sin nziouv daaih, mbuo mv gaengh mingh zueiz nor, ninh mbuo yaac mv nyanc. Ninh mbuo oix mbuo daux gaux liuz ninh mbuo sangx nyanc oc. Zoux bun mbuo gorngv ninh mbuo zungv gorngv ninh mbuo zungv taaih ginx mbuo oc, taaih mbuo buoz-zaangc nyei jauv, bun mbuo jangx zuqc nyei maengc, mbuo ganh nyei maengc. Mbuo yaac mv dungx nyei Tin-Hungh, mbuo yaac mv dungx nyei mienh. Weic zuqc ih zanc naaiv deix naaiv ninh mbuo zungv mv zeiz sienx Yesu nyei mienh oc. Mingh hnangv norm laangz, haaix deix muoz-doic bieqc bieqc hnangv nyei, mbuo mv daux gaux, ninh mbuo zuov jienv mbuo daux gaux liuz sangx nyanc hnaangx. Ninh mbuo heuc mbuo daux gaux nyanc hnaangx. Nzuonx naaiv deic-bung nyei ziangh hoc, ninh mbuo ziouc gorngv, mbuo zorqv zuqc bieqc mbuo geh mingh daux gaux ndaangc, dangh cuotv jauv oc. Bun ninh mbuo buatc zoux bun mbuo naaic, ninh mbuo zungv mv sienx, buatc ninh mbuo naaic tengx mbuo jienv gau mbuo nyei, tengx gau mbuo jienv gau mbuo nyei. Liuz bun mbuo hnangv naaiv nor mbuo mv dungx nyei. Mbuo zanc-zanc oix zuqc ziangx jienv laengz zingh Tin-Hungh naaiv norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zanc-zanc oix zuqc daux gaux laengz zingh ninh, weic zuqc mbuo nyei maengc naaiv ih zanc yiem baamh gen naaiv, la'hopv haic yiem baamh gen ih zanc norm ziangh hoc. Ih zanc naaiv maaih camv nyungc jauv haic, mbuo ganh nyei deic-bung yaac fih hnangv nyei. Benx gorngv wuov ga'tei deic-bung mi'aqv oc. M'jangc caux m'jangc, sieqv dorn caux sieqv dorn nyei deic-bung mi'aqv. Zungv za'gengh naaiv gorngv benx Tin-Hungh nyei deic-bung mv baac hnangv nor mi'aqv. Mangc TV, zoux haaix nyungc naaic kungx buatc daaih mv yaauc nyei jauv cuotv. Mienh gorngv nyei waac yaac maaih waac huv camv, maaih waac mv yaauc camv, nzaeng jaax nyei waac cuotv hnangv oc. Gorngv waac mv benx nyei waac cuotv hnangv. Maaih mienh nyei m'zing yaac m'zing gungx gangc fai maaih mienh nyei za'baengx gungx gangc fai camv haic mv deix jauv naaiv yiem mbuo baamh gen. Mv baac mbuo zuqc zoux ninh njang. Mbuo zuqc zoux ninh njang yiem naaiv baamh gen, weic zuqc mbuo se ninh nyei mienh, mbuo se sienx Yesu nyei mienh. Mv dungx bun naaiv baamh gen nyei gorngv mv yaauc nyei jauv, mv cing-nzengc nyei jauv daaih haih bun mbuo, haih gunv zuqc mbuo. Mv zeiz, weic zuqc mienh mbuo zungv mangc mv taux, jangx mv taux, ninh mbuo zungv mangc jienv mbuo, mangc jienv mbuo zoux nyei jauv hnangv naaiv nor. Yie laengz zingh Tin-Hungh nyei, bun yie mbuo duqv taux naaic, duqv ceng gengh duqv buatc ninh mbuo Janx-Taiv deic-bung mienh zoux leiz-baaix, buatc ninh mbuo gengh jorm hnyouv. Ninh mbuo mv laangz mienh, mv maaih mbu'ziex buonc mienh, 10 lengh buonc, gorngv ninh kuv 13 buonc fai mbu'ziex buonc hnangv. Mv baac ninh mbuo gengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv nyei ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo gengh oix fu-sux Tin-Hungh. Ninh mbuo mv gunv ninh mbuo mienh zoqc, mv gunv ndongc haaix, mv baac ninh mbuo haih gomv duqv jiex nor jiu-baang daaih fu-sux Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, longc ninh mbuo nyei maengc. Gengh longx haic. Mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen, mbuo nyei maengc, mbuo mv deix Yesu mienh, yiem naaiv Meigaa deic-bung nyei mienh, mbuo zuqc nzauh hnyouv, mv zuqc gamh nziex hnyouv, weic zuqc mbuo deic-bung daaih mbuo zaangc Tin-Hungh nyei deic-bung, sienx Yesu deic-bung. Ninh mbuo nyei deic-bung naaic hnangv nor, Janx-Hungh Siangx deic-bung, hungh jaa yaac gamh nziex hungh jaa, gamh nziex hungh jaa hnyouv, weic zuqc zanc naaiv ninh mbuo hungh yaac daic mi'aqv, ninh mbuo mv maaih hungh aqv, janx-daic haanz gunv mi'aqv. Ninh mbuo zungv hiuv duqv mangc mv hiuv, mangc mv taux wuov ndaangc nyei jauv. Ninh mbuo nyei jauv maaih hungh jaa haaix nor nyangv ninh mbuo jauv oc. Mv baac mbuo nyei, mbuo yiem Meigaa deic-bung naaiv, za'gengh longx haic, Tin-Hungh gengh ceix fuqv bun mbuo nyei maengc, bun mbuo duqv taux norm deic-bung daaih. Mbuo gengh duqv longx haic, bun mbuo gengh maiv hnyouv nyauv taux mbuo nyei maengc, daaih bun mbuo nyei ziangh hoc daaih bun mbuo ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Yie laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Mbuo hnangv nor yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zanc-zanc hnangv nyei ganh nyei ca'maengc naaic, maaih ziangh hoc mbuo mv maaih qaqv baac zanc-zanc nor ziangh hoc yietc hnoi mbuo nyei haengc, mbuo zuqc baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo zuqc maaih njien-youh hnyouv nyei, gengh maaih njien-youh hnyouv nyei ceng Tin-Hungh oc. Yie ganh nyei maengc naaic gorngv yie ceng nyei, yie baaix yie nyei Njoux Ziouv oc. Zoqc nyei, yie maiv qiex baaux nzung mienh baac mv deix zoqc nyei waac naaic zanc-zanc yiem jienv nyei hnyouv. Yie mv zeiz gorngv cuotv hlo bun mienh duqv hiuv, mienh yaac mv hiuv, nyei auv yaac mv hiuv, nyei muoz-doic yaac mv hiuv, mv maaih deix hiuv maah. Mv baac nyei hnyouv, yie hnyouv maaih ziangh hoc yie ganh naaic, yie gamh baac mv deix yie joux waac, yie oix ceng yie nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie baaix nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh dauh hnangv. Mbuo nyei hnyouv zanc-zanc mbuo zuqc maaih norm dorngx, maaih naaiv yiem jienv mbuo nyei maengc, maaih jienv mbuo nyei hnyouv, weic zuqc mbuo Ziouv Yesu, ninh zoux mbuo nyei Ziouv, ninh za'gengh ceix longx bun mbuo, bun yie duqv buatc nor. Hnangv naaiv nor, norm Thanksgiving nor laengz zingh zipv, bun mbuo zanc-zanc jangx gaengh Tin-Hungh nyei hnangv bun mbuo oc. Bun mbuo zanc-zanc oix zuqc jangx gaengh Tin-Hungh, dongh mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo daux gaux nyei, Ninh muangx mbuo nyei, ninh haiz mbuo mi'aqv, ninh bun mbuo mi'aqv wuov. Mbuo zuqc laengz zingh ninh norm ziangh hoc yiem mbuo maengc, orqc, dongh ninh duqv haiz mbuo. Mbuo yaac zuqc laengz zingh mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh mv duqv la'kuqv, dongh mbuo nyei hnyouv mun, dongh mbuo maaih hnyouv nzauh nyei ziangh hoc, mbuo mbuox taux ninh, ninh yaac haiz, ninh yaac bun ninh nyei njien-youh nyei hnyouv, baengh orn hnyouv caux yiem mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Mbuo nyei maengc maiv maaih baengh orn, maiv maaih duqv nyungc. Maaih ziex nyungc jauv da'gengh borqc mbuo nyei maengc, orqc, bun mbuo jangx jienv mbuo nyei maengc. Ninh bun ninh nyei hnamv caux mbuo. Ninh dox ninh nyei hnamv, ninh porng haic nyei hnamv bun mbuo, bun mbuo, orqc, mbuo yaac zuqc laatc zanc laengz jangx jienv Tin-Hungh. Ninh bun ninh Dorn, Ziouv Yesu mbuo. Ninh bun norm ziepc nzaangc jaax mbuo yiem jienv naaiv bun mbuo, bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo maaih lamh kaux. Mbuo yaac zuqc zanc laengz jienv, laengz zingh ninh, jangx jienv ninh bun ninh Dorn daic yiem nzaangc jaax zoux hnyouv orqc, weic mbuo. Zoux hnangv naaiv nor bun mbuo, mbuo nyei maengc norm ziangh hoc, mbuo hnamv daaih mbuo buangh nyei jauv, ih dauh buangh jauv fih hnangv. Mv baac ninh bun ninh nyei nduqc dauh nduqc Dorn bun mbuo. Orqc, ninh bun nduqc dauh nduqc Dorn bun mbuo. Nyungc mbuo ni, mbuo bun haaix nyungc ninh? Mbuo bun haaix nyungc ninh? Mbuo bun haaix nyungc mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh? Mbuo bun haaix nyungc za'nyeic ninh? Mbuo bun haaix nyungc ninh? Mbuo bun mbuo nyei longx nyei ziangh hoc ninh fai? Mbuo bun mbuo longx nyei hnyouv ninh fai? Mbuo bun mbuo nyei cong-mengh ninh fai, dongh ninh bun mbuo daaih cong-mengh? Mbuo longc daaih zoux hnyouv, mbuo longc daaih fu-sux ninh fai? Mbuo orqc, mbuo mangc gaax norm ziangh hoc naaiv, ih hnyangx mbuo zaah mangc mbuo ganh, mbuo ganh nyei duqv hmien buonc, mbuo ganh nyei, mbuo reflect, mangc gaax, mbuo reflect mangc gaax everything Tin-Hungh zoux bun mbuo nyei, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Liuz ninh bun mbuo nyei za'gengh longx haic nyei. Mbuo yaac oix bun haaix nyungc ninh, mbuo oix ceng ninh zuqc hnyouv, mbuo zuqc bun haaix nyungc ninh oc. Ih hnoi nyei laengz zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo duqv gapv zunv nyei naaiv, duqv ceng ninh, duqv baaix ninh, mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh gengh longx haic. Yiem jienv naaiv deic-bung gengh longx haic, nzueic haic nyei deic-bung. Maiv maaih norm ngaengc ngaatc mbuo nyei deic-bung, longx haic nyei deic-bung. Yie mbuo yiem wuov yuoqv gorx, deic-bung yuoqv, yuoqv gorx yiem jienv daaih bungx พัดลม yaac cuotv hanc oc. Naaiv deic-bung nzuonx taux naaiv daaih yie duqv nyunc njiec, bieqc naaiv biauv laangh nzuonx yiem nzengc oc. Longx haic, mbuo gengh longx haic deic-bung. Tin-Hungh gengh goux duqv mbuo longx haic. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ih hnyangx, bun mbuo jangx jienv oc, mbuo jangx jienv norm-norm ziangh hoc yiem mbuo maengc, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh, duqv la'kuqv ninh nyei en, duqv la'kuqv taux ninh nyei hnamv, duqv taux mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh weic Yesu daux gaux. Jiem yietv weic Yesu naaiv paan naang nyetv oix nzoih lorz daaih houc Ziouv longx, nzoih lorz jaax naaiv daaih houc longx Ziouv paan naaiv oc, naang oc. Yesu weic naang daaih naaiv zaangc tin nyei qouv oc, maanc gouv louv cun lorz ciouv yietc liuz oc, yiem oc. Ziex dorh weic jienv fouv naaiv goiv yienc liuz oc, mengh lorz dauh mengh hoc louv yaac tuix oc, heuc tin-ndiev naaiv maanc horngc aac, yaac goiv nyei yienc oc, ziouc fouv louv nquenc lorz muonc yaac mv doix oc, dongh oc. Yesu weic naang daaih naaiv yaac mv goiv nyei yienc oc, daaih lorz njang hatc maaz louv yietc liuz oc, yiem domh qaqv loh, maiv oix nziex o, meih o. Jiex liuz Yesu aac, panh naang ziqc maiv oix guai yienc loh, fiem loh jiex ganh ziouc o, haengh o, haengh duqv aac, ziec bung aac, qouv baeqv nyei louc o, maanc ziouv loh, zeiz yiem loh jiuc yaac mv zuqc o, nzauh. Nyei maengc, maaih mienh camv corc se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx. Maaih deix mienh za'gengh maaih lamh kaux dorngx, mbuo lomh nzoih gapv qaqv hei Ziouv bun mbuo nyei leiz gan sieqv deix bun kuv fienx gormx lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex hnoi-hnoi zuov mbuo gapv hnyouv gapv fiem gapv eix, cuotv mingh zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih mienh camv camv haiz maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv camv yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangx maengc nyei kuv fienx, tengx zuangx mienh bungx nqoi daaih zipv ziangx maengc. Sienx liuz nyei zuangx mienh oix zuqc juangc fiem juangc ei, lomh nzoih mingh zunv njoux en nyei kuv fienx. Fongc horc hnyouv caux mbuo nyei sin zinh nyaanh weic Ziouv nyei gong. Gunv hnamv longx oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ganh nyie daaih jiez sin gapv qaqv dongh hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, paaiv mbuo mingh norm-norm dorngx, zunc kuv fienx mbuox mienh sienx Ziouv, bun mienh lomh nzoih njien-youh, zuangx gorx-youz juangc jienv yiem Ziouv Giduc. Maaih mienh camv camv haiz maiv haih jiex naaiv kuv fienx. Maaih mienh camv camv yiem Saadaan buoz-ndiev. Wuov deix mienh hnoi-hnoi zuov mbuo dorh ziangx maengc nyei kuv fienx, Yesu daaih lorz njoux yie, yiem m'zing maengc mienh, ninh tengx buatc njang, dorng jauv ninh daaih lorz yie. 'Twas grace that taught Bieqc jienv la'hnaangx naaiv nyanc laengz zingh Tin-Hungh nyei zipv. Yie mbuo ih hnoi mbenc hnaangx daaih nyanc liuz, ziux deix bun mbuo duqv mangc jienv yie mbuo mangc gaax ih hnoi nor mbenc ga'naaiv nyanc oc. Mangc gaax mangc gaax nor zouv duqv ga'naaiv la'hnaangx haaix. Mangc gaax nor maaih haaix nyanc, nor maaih pie haaix, maaih biouv, maaih turkey, maaih jaax-saangx oc, laengz zingh. Zoux jienv naaiv lorqc. Put there for a second. Ga'naaiv maaih camv gorx. You make pasta? Yep. Too? Yep. Wow. I'm actually looking forward to a turkey this year. Yep. I don't know, but Oh, that's We're eating turkey, turkey, fish, a bunch of other stuff. Salmon is good for cholesterol. You never eat salmon. You eat salmon now? It's good for omega-3. You're already taking omega-3. Meih oix zuqc mingh oc. Zanc yiem naaiv nyanc hnaangx, nyanc yiem jiex caux jai, jiex zaangc caux dangh fim haaix souv daaih. Mingh deic-bung ninh mbuo uix gau, siaa dongh naaic, naaic zuqc nyanc zungv horpc mv bei. Ninh mbuo siev naaic mv zuqc dangh. Ninh mbuo nyanc buo dorn hnaangx, ninh mbuo mingh daaih nyanc naaic, zungv nyanc deic-bung nyei zanc. Siev zanc haiz zietc nyei yiem oc. Nzuonx bung daaih yie haiz gorngv nyanc deic-bung duqv nziouv nyei. Nzangc zanc naaiv nor naaic zuqc guix aengx horpc. Wuov mienh muoz zanc camv ganh daaih dauh, ninh mbuo dauh mbenc dauh mbenc zoux mingh mingh. ganh nyungc.